Nkhani Mmawa ndipo munendeni yankho seunda kumapoyamba na imitu yake. Bungo la Central Medical Stores Trust CMST lati kupanga mankhwala mdziko muno kungathandize kuthetsa vuto la kusowa kwa mankhwala. Mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wapereka karata zake zosonyeza kuti ayimira pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Munkhani za masewero, bungo la FAM lasankha Kalisto Pasua ngati mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ogwirizira. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tiyendekhaye modzi. Medical Stores Trust CMST lati kupanga mankhwala mdziko muno kungathandize kuthetsa vuto la kusowa kwa mankhwala. Wapampando wa komiti ya CMST Josiah Mayani anapempha nyumba ya malamulo kuti ipereke chilolezo ku bungweli kuti lisitha kupanga mankhwala mdziko muno. Amayani anapempha izi pa msonkhano wa pachaka omwe unachitikira ku Dowa. Nduna yona za umoyo yakhumbizeka ndolo chiponda yadandaula ndi mchitidwe awo kugwira ntchito ena olipititsa anthu omwe akufuna thandizo ngati operation mzipatala za boma. Akandodo chiponda ayankhula izi pomwe akumapereka masertificate kwa ophunzira opotsera 800 omwe amaliza maphunziro awo ku sukulu ya Malawi College of Health Sciences. Rebecca Chinjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Akandodo chiponda anatchula chipatala cha Bwaira kuti ndi komwe kwapezeka anthu ogwira ntchito omwe amalipiritsa odwala kuti athandizike. Iwo auza anthu omwe atsiza sukuluwa kuti akakhale okonda anthu ndipo akagwire ntchito ndi mtima wonse. Zona kuti zidakhala dandaulapo kuti tsopano ino lero anatu machita graduate ndithu zabwino bwino koma nanga mukabwera kugwira ntchito zimakhala bwanji mumakalumbira kuti ayi patient ndiye mudzamuyang'anira koma zimasintha bwanji. Ndeti zinthu zoti ndithu tuchitapo kanthu munabvaso kwa registrar a medical council kuti nawonso achitapo kanthu mpakana panopa tugwiranso ntchito ndi anti-corruption mkulu. Ndipo mkulu wa bungwe la Medical Council of Malawi a Davis Olowere wati ndokhumudwa ndi khalidwe lomwe ogwira ntchito za umoyo akuonetsa mzipatala pomwe bungweli lalandira madandaulo 100 chaka chino chokha oti anthuwa sakutsatira malamulo pogwira ntchito yawo. Iwo ati akugwira ntchito ndi bungwe lothana katangala ndi ziphuphu la SCB kuti afufuze madandaulowa ndipo akuona ogwira ntchito za umoyo ambiri atamangidwa. Pakadali pano mkulu wa sukulu ya Malawi College of Health Sciences a Alice Kadango wati sukulu itsopano iyamba kuphunzitsa maphunziro a degree. Ifetu tikuyamba ndithu maphunziro a ukadaulo chifukwa tikudziwa ambiri ma clinical officer manesi athu ena anapita ndi ma certificate ndi ma diploma koma tikayamba maphunziro awa a ukadaulo omwe amaphunzana ndi zaka fukufuku tikudziwa kuti ophunzira athu azathandiza odwala mwa ukadaulo. Sukulu iyi ndi imodzi mwa sukulu zomwe kwa nthawi yayitali zakhala zikuphunzitsa maphunziro osiyanasiyana achipatala. Bungwe la AIDS Healthcare Foundation lati ndikofunika kuti adindo okhuzidwa pa nkhani za umoyo ayike njira zolimbikitsira ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a HIV ndi AIDS amene akupitirira kufala mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli mchigawo chapakati Alinda Nyondo anena izi pamwambo ogawa makondomu mdera la Chinsapo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Anyondo ati mbali zokhudzidwa zikuyenera kuchilimika polimbikitsa ntchito za mdulidwe wa abambo okuchipatala, kugawa makondomu komanso kulimbikitsa anthu omwe apezeka ndi matenda a AIDS kuti adzimwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV kuti mwa zina zithandizire kuchepetsa kufala kwa matendawa. Malinga ndi Anyondo, bungweli linachita mwambo mderali kamba kuti dera la Chinsapo komanso chigwirizano ndi amodzi mwa malo mchigawo chapakati kumene anthu akutenga kwambiri matenda a HIV ndi AIDS, pomwe kafukufuku akuonetsa kuti achinyamata apakati pa zaka 15 ndi 35 okwana atatu kapena anayi pa 100 aliwonse ali ndi matendawa maderawa. Ngati boma la Malawi tiyenera kuti tisatire ndondomeko imene kuti ya combination HIV prevention kuti nkhani ya makondomu ikhale patsogolo, nkhani ya mdulidwe izipitaso pachani patsogolo, komanso anthu amene apezeka kachilombowa ndidzalimbikitsa kuti azimwa mankhwala awo mwa ndondomeko tsiku ndi tsiku.
Mmodzi wa anthu amene analandira thandizo mwambowu wa chifundo mushani anayamikira bungweli ponena kuti linawapatsa danga lopeza thandizo la chipatala mosavuta. Kuti ukapeze kanthu kamene kande kuti zimenera kuti upite ku chipatala ndiye kuti akakuyedza pekenapo bi ukapeze kanthu kamene kakuruka dziyedzi. Mwazina bungwe linagawa makondomu okwana 10,000 komanso kweza anthu magazi awo. Bungweli likugwira ntchito zake maboma a Lilongwe, Dedza, Nchewu, Chikwawa ndi Nsanje. Mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wapereka kalata zawo zosonyeza kuti ayimira pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Iyo kukhala mzimayi alipira 10 million kwacha chifukwa chipani ichi chinawachotsera amayi ndi achinyamata ndalama yoyenera kulipira. Abambo akulipira 20 million kwacha pomwe amayi ndi achinyamata akulipira theka yomwe ndi 10 million kwacha kuti apikisane nawo pa mpandowu. Akaliati polankhula ndi atola nkhani ati ali ndi mayankho amavuto omwe Amalawi akumana nawo ndipo apempha nthumwi kuti zikawavutere. Kathe Maulidi anayankhula ndi Akaliati. Ineyo ngati nzimayi amene tikudziwa mavuto amene tikukumana nawo komanso munthu amene ndagwira ntchito maboma onse, ndakhala minister pa zaka zochuluka mwina 16, ndakhala ndi mawadi ochuluka ambiri mama ndipasira amadzonso kuti ndikugwira ntchito zimenezo. Taona mavuto amene ndakhala ndi ma president onse amene madziwa kuti apapa pali ma strength apa panali ma weaknesses enanso mwina ena azitantha amana kuti ayi koma ndivotera chifukwa cha skulu ayi asukulu alipo ena matha kumayankhula mwina zinthu zosamveka koma malephera kuti achite apereke ma services kwa anthu. Kwa mafenera kuti mukavotera Patricia Kaliati akuthandizirani mavuto amene akuchepeserani mavuto amene tikumana nawo Malawi muno. Bungwe la Ripple Africa kuno ku Malawi lati ndilokhuzidwa ndi mchitidwe ogulitsa zipangizo za usodzi wa nsomba zosavomerezeka. Malingana ndi bungweli izi zikusokoneza ntchito yoteteza nsomba mnyanja ya Malawi. Mkulu wa bungweli Aforce Ngwira anena izi pamene madzi mnyanja ya Malawi achuluka kupyera mlingo ovomerezeka zomwe ati zimathandiziranso kuteteza nsomba chifukwa malo ena mnyanja samafikirika. Posachedwapa bungwe la National Water Resource Authority lidalengeza kuti mnyanjayi madzi apyera mlingo ovomerezeka ndipo pamene nyengo ya mvula yayandikira madziwa akuyembekezeka kuchuluka kwambiri. Koma Ngwira apempha boma kukhazikitsa ndondomeko zokhwima zoletsa kulowa ndi kugulitsa zipangizo za usodzi zosavomerezeka zomwe ati zikupezeka paliponse pakadali pano. Angwira ufotokoza kwa Daniel Zimba. Awa ndi asodzi oti mwina anagwiritsa ntchito zida zoletsedwa amene anayambira usodzi mnyanja ya Malawi. So kusintha kumatenga nthawi yayitali imene ndi vuto loyamba. Komanso chachiwiri ndi kupezeka zida zoletsedwa m'mashopu. Chifukwa choti upita m'mashopu ma local shops uwapeza kuti asodzi amakapeza zida zoletsedwa zili m'mashopu ndi kuzipeza ndikosavuta. So ndi vuto lalikulu koma tikanakhala zoti tapanga deal ndi kulowa kwa zida zoletsedwa lokupezeka kwa zida zoletsedwa tithauthetsa vuto limwachangu. Izi zikuchitika pamene nyengo yowedza nsomba mnyanja ya Malawi ayitseka kaye mpaka pa 31 January pofuna kupereka mpata kuti nsomba ziswane mnyanjayi. Tsogolo la ntchito yomanga msewu waphula pakati pa madera a Chikwawa ndi Bembe silikudziwika kamba kuti boma silinaperekebe ndalama. Ntchitoyi ndi mbali imodzi ya ntchito yomanga msewu wa Rompi Nyika koma ngakhale izi zili chonchi kampani ya Plem Construction inayambapo kale kugwira ntchitoyi. Sam Kalimira wadza ndi zambiri mulipotili. Kampani ya Plem inatenga ntchito yomanga msewu kuchokera ku kampani ya Unique yomwe idachokapo pamalo a ntchitoyi kamba kuti boma simapereka ndalama. Ngakhale kampani ya Plem yabwetsa zida zake pamalowa boma sinaperekebe ndalama zoyambira ntchitoyi pa ndalama zonse zokwana 29 billion kwacha za msewu. Phungu wa nyumba malamulo kummawa kwa boma la Rompi ayona Mkandavire anati ndi wodabwa kwena kuti ndalama sizidaperekedwe kwa kontalakitala ndipo anaonjezera kwena kuti kuvuta kwa mafuta kukhoza kuchititsanso kwena kuti ntchitoyi ichedwe. Boma limamtumiziranji contractor pa Bembe koma sili kumpasa ndalama zoti ayambe kugwirira ntchito. Chachiwiri boma lili ndi vuto la mafuta kusonyeza kuti msewu umene uwu ayi
tisapusitsane tisanamizane. Ine sindikukhulupirira kuti utheka. Nduna za mtengatenga a Jacob Hara kudzera mwa mneneri wawo a Kelvin Sato anakuti kuchedwa kupereka ndalama kwa makontrakita sivuto kwenikweni, pona kuti boma lidzaperekabe ndalama kwa kontrakita layo. Kontrakita ujayi amagwiritsa ntchito ndalama zake, agwire ntchito ichayi kenaka amalemba zimene pachizungu timati ma certificate kuti ndagwira ntchito ya 10,000 ndi boma limabwezera 10,000 ichayi kuti apitirize kugwira ntchito ndi anthu asadandaule kwenikweni kuti mwina chifukwa contractor sanapasidwe advance, komano inunso ndi mboni kuti ngakhale contractor advance sanapasidwe koma ali pa ground akugwira ntchito, ndipo anthu angolimba mtima kuti boma mmene layambira mukusikulisiya. Themba la mathemba chikula mayembe posadapa idadandaulapo zakuchedwa kwa msewu, komano inati ndi okondwa kuona kuti boma lapanga chiganizo chobweretsa kontrakita wina kuti adzagwire ntchitoyi. Ntchito yomanga msewu kuchokera pa Chikwawa kukafika pa Bembe ndi chitukuko cha msewu omwe ndi wa makilomita okwana 272 omwe kuchokera pa boma pa Rumphi kukafika ku Chitipa kudzera ku Nthalire ndi Kuwenya. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Yabweranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matini wosewera adayiphule chaka chino ndani. 30 mita Airtel libe size madolo mwakonzeka. Airtel top 8 za madolo. Battling for the price. Airtel libe size. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Mumzinda wa Blantyre lapereka zovala ndi chakudya kwa anthu okalamba ndi osowa mderali. Mtsogoleri wa gululi a Etina Banda wati mamembala a gululi anasonkha ndalama pafupifupi 1 million kwacha zimene agwiritsa ntchito kugula katunduyu. Mayi Banda akufotokoza. Titakhala pasi kuona mwanga tazimayi ife ndamene timaona mmene likuyendera dziko komanso ndi mmene anthu akuvutikira ndi njala. Titakhala pasi naona kuti chinthu chamtengo wapatali kuti tisankhe azimayi amene tikuona kuti awawa mwina thandizo likuvutavuta. Ndeti tinapanga limodzi titapempha azimayiwa komano tikusangalatsa kwambiri chifukwa azimayiwa aonesa chikondi ndithu titapempha china chilichonse chinali ndithu tapanga mgwirizano umodzi mpaka nakupeza ndalama ndikugula chokudya ngati chimenechi komanso kusonkhaso zovala zimene tikuwathandiza anzathu tsiku la lero. Ine uthenga wanga ndiwoti pa tsiku la lero amene mukutionera tikupempha ndithu nawonso mukhale ndi chikondi tikamakhala choyambirira anthu anene ati ukonde nzako ndi monga mmene umazikondera iwe mwini. Mmodzi mwa anthu amene apindula ndi thandizoli a Dave Zuze wati thandizoli lichepetsako ululu wa zovuta zimene akhala akumana nazo. Ine zimene zindazilandira
mwansangala kwambiri kotero ndikufuna ndalimbikitsa azimayi kuti apitirize kuchita zokoma ngati zimezi kuti akathe kufikira anthu enanso. Mavuto amene ndikumana nawo ndokuti pamatha kumasokera zinthu zina ndi zina ndi azimayi amene atithandiza mwanthu loterewo ine ndazilandira bwino kwambiri. Gulu la machenjere ladies lakhala likugwira ntchito zachifundo kuyambira mwezi wa February chaka chino ndipo lili ndi mamembala pafupifupi 2000. Mu nkhani za masewero bungwe la FAM lasankha Akalisto Pasua ngati mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ogwirizira. Izadza patapita masiku awiri bungweli litachotsa Patrick Mabedi kambaka kusachita bwino kwa timuyi. Bungweli lati Pasua azithandizidwa ndi mphunzitsi wa Silver Strikers Peter Mponda komanso Richard Mwansa ndipo Kina Pierre ndi Yang Chimodzi asankhidwa ngati alangizi. Timu iyi ikuyembekezeka kukumana ndi Burundi pa 15 Novembala mdziko la Ivory Coast isanasewere ndi Burkina Faso pa bwalo la Bingo National pa 19 Novembala. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake bungwe la Central Medical Stores Trust CMST lati kupanga mankhwala mdziko muno kungathandize kuthetsa vuto la kusowa kwa mankhwala. Mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wapereka kalata zake zosonyeza kuti ayimira pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Mu nkhani za masewero bungwe la FAM lasankha Akalisto Pasua ngati mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ogwirizira. Munali ndine Yankho Seunda. Every day is packed with its own surprises. You never know which thrill is around the corner. Feel good.